Także dobry wieczór, ja jestem Niklaus, kameruje mnie Dawid i będziemy tutaj zaraz testować rakiety. Mam nadzieję, że nie zwinie nas tutaj policja ani straż miejska. Także no, do dzieła. O, Hop na hopie. czym to będziesz odpalał? Także, moi drodzy, pamiętajcie, że fajerwerki wyłącznie są dla ludzi pełnoletnich, nie dla dzieci. Trzeba zachować najwyższe, jak to się mówi, bezpieczeństwo. Ja tutaj mam narzędzie, którym to odpalimy. Tylko czy to się teraz odpali? Dobra, moi drodzy, także pierwsza rakieta i mi zgasła zapalniczka. Emotions. Same wiatry. Witamy! Co powiesz? Bella! Moi drodzy, piękna sprawa. Bytom, noc, ulica Olimpijska, jedna z dłuższych w okolicy. Tam stadion Polonii Bytom. Tutaj, że tak powiem, maskota. Ewentualnie w sumie ciężko stwierdzić, co to jest Polonii Bytom. To jest Bala, to jest Dawid względnie Bąkol. Ja jest w szoku, że takie arcydzieła są w Bytomiu. I chcieliśmy powiedzieć, że ciężko stwierdzić, co to miało przedstawić, bo jak widzimy, no To jest chyba straszliwa choroba. kończyna tego pana jest wygięta w taki sposób, że zdrowego człowieka kończyna się tak nie wygina. Ale No ale, jakie on ma bary? no bary mo, no nie mo, a nie, nogi mo zgięte, sam, patrzcie. Mo takie, ale to nie są nogi od człowieka. Tak będziecie To mieć, są- jak będziecie całe życie przy komputerze siedzieć. A ta noga mu użli tu. No, to, ale miejcie to w życiu.